See on Jaan. Jaan on hiljuti teinud nutikaid otsuseid rahaga. Jaan refinanseeris krediitkaardi võlgnevuse tarbimislainuks, mis säästab talle raha iga kuu. Ta hakkas raha säästma ka oma uue tulusa hoiukonto abil. Selle hoiukonto abil loodab Jaan teha oma uue auto ostmiseks sissemaksu. Siiski tuleb tal katta ülejäänud summa autolaenu abil. Kui ta ei ole mures, sest ta teab, kust leida kõige paremad laenuintressid. Kas küsid endamisi, kust Jaan on oma rahatarkuse saanud? Kui asi puudutab parimate rahaotsuste tegemist, saab Jaan oma teadmised financer.com-ist. Financer.com-is saad sa hõlpsasti võrrelda kümneid erinevaid laenupakkumisi, krediitkaarte ja muid finantstooteid. Financer.com aitab sul säästa raha, investeerida targemalt ja hoolitseda oma rahalise olukorra eest. Ole nutikas nagu Jaan ja paranda oma rahalist olukorda Financer.com-i abil. Financer.com. Laena targemalt, säästa rohkem.